pire émotion, asmi wwin akamyun. Bon, nekkini d Ɛaziz, sɛiɣ 23 sna, Tirmitin. Créateur de contenu, صانع محتوى. Voilà. Ttaṭṭafeɣ akkagi, ad waliɣ lfilm, ad yi-d-teɛǧeb la scène, ad bduɣ ttimajiniɣ, ad tt-id-kkseɣ, ad intégriɣ iman-iw daxel. Comme quoi, zeɛma, la scène-nni d ṣṣeḥ, daxel i lliɣ sérieusement. Quel a été le déclic ? Lliɣ ttkuniktiɣ, ɛliɣ-d yiwet la vidéo, am win ixeddem Muḥend Arezqi. Après, winna d aɛrab. Qqimeɣ ad ttxemmimeɣ, ceggɛeɣ-as-tt i yiwen umeddakel-iw Musa. Nniɣ-as acu ad d-tiniḍ, lukan zeɛma ad txemmeḍ s teqbaylit, vu que ccɣel, vu que le contenu-agi ulac wi t-ixemmen s teqbaylit, ccɣel ḥaǧa tajdiṭ. Yenna-k vas-y, yenna-k on va essayer, bonne idée, akkagi. Mbeɛd, ruḥeɣ ḥewseɣ-d lfilm-nni, ḥewseɣ-d la scène-nni, xedmeɣ-tt akk, ketbeɣ bac ad d-iniɣ. Après walaɣ belli telḥa mliḥ. Mačči kan di la Kabylie. Après, nniɣ-d ayɣer ur tt-xeddmeɣ ara, isem-is, ad kemmleɣ di ccɣel-agi. Après xeddmeɣ s teqbaylit, xeddmeɣ sous-titres s taɛrabt, akken s kra win tt-iwalan ad tt-yefhem. Xaṭer ma xedmeɣ la vidéo, ma teffeɣ Lezzayer akk ad tt-twali, mačči ḥaca la Kabylie. Après, ça marche. En plus de ccɣel d lḥaǧa i d-iɛeǧben. Au début, lliɣ bɣiɣ ad xedmeɣ un contenu, ur d-ufiɣ ara d acu. Ccɣel lḥaǧa yeffɣen fell-i nekkini, lḥaǧa yesseḍsayen. Après, mi d-ufiɣ tagi, lɣaci, les commentaires akk, ḥaca leḥwayeǧ yelhan, ulac win i d-iregmen, iɛǧeb-iyi lḥal. Bɣiɣ kemmleɣ. As-tu une ou des phobies ? Tisegnit. Nekkini ad waliɣ d lɛebd, ad waliɣ tisegnit ad mmteɣ. Ass-nni ḥerqeɣ-d si lakul, qqimeɣ armi d tameddit zeɛma akka ad ɛeddaɣ les urgences. Nniɣ-asen ya weddi, kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi, ččiɣ leflun ixeṣṣer, zemreɣ ad ruḥeɣ lakul, rriɣ-tt i yiriran. Tenna-yi-d ṭṭbibt-nni tekfi-d l'ordonnance tamezwarut. Walaɣ-tt ad terr tis snat, mmuteɣ di lferḥ. Nniɣ ccɣel-agi, asurveillant-nni jamais ad icik neɣ acu. Tenna-k tagi awi-tt, tagi ma teffeɣ, efk-as-tt i la dame-nni yellan dihin. Nniɣ-as d'accord. Ɛeddaɣ, nniɣ-as tagi tefkam-tt-id, ruḥeɣ ad ruḥeɣ. Tenna-k xaṭi, ma truḥeḍ ara ruḥ ar da. Après nniɣ-as acu teḥwaǧeḍ, tenna-k ad teqqim akka dagi dqiqa. Après mi tt-walaɣ as txeddem akka. Ayen ccɣel, ayen fesxeɣ. Nniɣ-as a madame, iwumi tinna? Tenna-k i keččini. Nniɣ-as awa, fiḥel, fiḥel. Tenna-k non, c'est une intoxication, nniɣ-as ḥliɣ, ḥliɣ. Après tenna-k qqareɣ qqimeɣ. Nniɣ-as a madame, lɛerḍ askiddeb, askiddeb-a, ḥerqeɣ-d di lakul, tenna-k ur d-liqeɣ ara, qqim. A madame, ilani, tenna-k ṣubb aserwal-ik. Stagiaire, tewwet-iyi-tt, wellah kerfeɣ. Ad lḥuɣ abrid kamel akkagi. Ur zmireɣ ad k-d-imajiniɣ, qqimeɣ ttuɣ di la salle, ya madame, dayen, ɣer dayen. Zik qqaren, mi d-yusa uɛessas-nni. Yenna-k a ɣilen kečč i tugadeḍ tisegrit. As-qqareɣ ddu, wellah ulac wi yuɣen. Ak iqqar ttskiddibeḍ, yeṭṭef-iyi din awten-iyi tisegnit, ffɣeɣ-d s axxam kerfeɣ, seg wass-nni, ɛawdeɣ ad skiddbeɣ i ṭṭbib. Jamais ad ruḥeɣ ad as-iniɣ helkeɣ, walu. Quel est ton style musical préféré ? La musique, selleɣ cwiya si kullec, mais lyamat-agi, selleɣ taqbaylit taqdimt. Par exemple, Lani Rabaḥ, Ɛmer Ɛebdennur. Dayen, neɛya deg ujdid, neɛya deg ujdid, nuɣal ar uqdim. Si tu étais un plat, tu serais lequel ? Ṭṭɛam s ibawen, seksu, leɣmud. Ah, jamais ɛyiɣ. Alaɣmud, ikil, tictalin n lebṣel. Kul ma kecmeɣ s axxam, ad t-afeɣ, setteɣ, setteɣ, ur ččiḥeɣ ara. Tabaqit zemreɣ ad ččeɣ weḥd-i. Tesɛa seksu s ibawen, tesɛa la période anda llan ibawen. Sinon, seksu nekk lukan setteɣ chaque jour, jamais ad ɛyiɣ deg-s. Quel est ton genre de femme ? Ah, mon genre de femme. Kini, kul ma ffɣeɣ, sɛiɣ genre ajdid. Ah oui, ça dépend. Chaque jour, kul uci. Raconte-nous la plus grosse bêtise que tu as faite. Ah, cfiɣ ɛemmi. Iruḥ ad d-yawi asaɣur. Après, ccɣel aharsonni, yeččur-it d asaɣur. Nniɣ-as ruḥ ad truḥeḍ, nekkini ur ttedduɣ ara. Netta yeddimaṛi, nekk ṭṭfeɣ s deffir. Après, yesɛedda deuxième, yesɛedda troisième, walaɣ-t iruḥ. Nekk di lmux-iw, ccɣel ad serseɣ iḍarren-iw ad beddeɣ normal. Netta, serseɣ-d aḍar-iw, tewwi-yi, ẓer amek ad k-tt-sfehmeɣ akken. Ur ṭṭfeɣ deg winna la matricule, anda i ssusen iḍarren, tikcra-inu kerkert di lqaɛa. Tellement ɛamini yewɛer, ur zmireɣ ara même pas ccɣel ad suɣeɣ, as-iniɣ ḥbes. Briɣ iman-iw, ḍewreɣ, feǧreɣ, ruḥeɣ s axxam. Ruḥeɣ s axxam, mbeɛd tenna-yi-d tmeṭṭut: "Ɛemmi, acu akka k-yuɣen akkagi, d idammen, lḥala?" Nniɣ-as: "Wellah ar d flan i d-iserrḥen i uqjun-is, idbeɛ-iyi-d, yerna qqareɣ-as ciddi-t, ruḥen berren-as s axxam." Quelle a été la pire émotion que tu as ressentie ? La pire émotion? Asmi wwin akamyun. Ah, taqsiṭ ukamyun weḥd-s. Ccɣel, amek ak-d-iniɣ, lɛebd ikcem-ak-d s axxam-ik, itɛedda f lḥerma-inek, tfehmeḍ? Kečč ulac ur tzemreḍ ad txedmeḍ. Voilà. Yiwen iseṭṭel-ak cclaɣem-ik. Lliɣ dagi Tizi Wezzu deg uxxam. Axxam-nneɣ di Tirmitin, tessawel-iyi-d yemma. Tenna-k ɣiwel, atan yiwen d-iwwin akamyun-nni, azzel lḥeq-iten uqbel ad awḍen abaraj. Ṭṭren-k imi d-sekkren, ccɣel, tuzzel tmeṭṭut-nni, tenna-k kker, kker, ɣiwel, ukren-awen akamyun. Nekkini, Allah ibarek, Mass Lḥaǧ, ẓer ass n lǧemɛa famille di zik. Akkenni. Dduqseɣ-d lliɣ, ma yetwwi akkagi lecɣal tella mois de décembre, asmi tewwi l'Algérie la coupe. Ffɣeɣ akken s les pantoufles ar berra. Yiwen usemmiḍ. Ruḥeɣ s la Clio. Après, ur lḥiqeɣ ara ccɣel. Ɛeddaɣ l'autoroute akkagi, kecmeɣ l'autoroute yettawin Tirmitin. Nitni ṣubben-d si le pont ccɣel. Walaɣ-ten akkagi mi ruḥen. J'ai fait le demi-tour di l'autoroute, nehreɣ sens inverse. À 120, à 140, ur cfiɣ ara si lxelɛa-nni. Ur ten-lḥiqeɣ ara, Allah ɣalib. Ah, wwin-t. Ala ayen iɛeddan iruḥ.